Anu luges ennem sõnad peale, et siiski hommik ja 10 ja tuleks rahuliku häälega rääkida, et inimesi mitte üles ajada, aga ma püüan siiski niisugust vahepealset versiooni hoida. Ja tõesti, Sigmar Suun nimi Maaeluministeeriumist, taimtervise osakonnast ja taimne paljundusmaterjal, üks valdkond, mida kureerime seemnesektor siis selle raames ning võtan täna jutuks seemnesektori muutused, võimalused ja eelkõige siis just nagu väliste võimaluste, väliste muutustena kohtades, kus mõttekoht kas minna muutustega kaasa või juhtida neid muutuseid või siis lasta mõndadel muutustel lihtsalt tulla ja minna. Ja ma vaatan, et tänast päevakava vaadates siis, et mina pigem puudutan selliseid pealkirja tasandil hetkel järgnevaid asju. Mõnda kohta võib-olla vaatan ka sügavamal sisse ja meil on paljud põnevad ettekanded tulemas, mis lähevad siis nii aretustehnoloogiates kui seemnete töötlemises muudes kohtades siis väga detaili juba. Aga hakkame siis pihta. Esmalt esimene koht, kus kindlasti palju juba tuleb või palju uut ja huvitavat tulemas on üldse põllumajandusele laiemalt, aga kuna suur osa ju seemnest ja seemne kvaliteedist pihta hakkab või sõltuvuses on, siis kindlasti ka seemnesektorile palju muutusi. Ehk siis suured suundumused Euroopa Liidu tasandil, kus Euroopa roheline kokkulepe on suunda näitamas, on sooviks saada esimeseks kliimaneutraalseks maailma jaoks. Selle sees või selle raames või selle jaoks on omakorda käima lükatud mitmed valdkondlikud strateegiad, mitmed on veel ka tulekul, 2 peamist, mis põllumajandust reguleerivad, on siis talust taldrikule strateegia ja elurikkuse strateegia. Ja kui me neid dokumente vaatame, et mida nad siis ütlevad, et mida nad tahavad, et milliseks Euroopa kujuneb, siis näeme, et sealt käivad läbi sellised märksõnad nagu mahepõllumajanduse laiem kasutuselevõtt ulatuslikult. Soov on saada aastaks 2030 Euroopa Liidus 25% mahemaad. See ridade vahel ja osades kohtades kohe ka konkreetselt öeldakse, et see tähendab siis ühtlasi seda, et tegelikult oodatakse seemnesektorilt väga konkreetseid mahepõllumajandusse sobivaid sorte. Oodatakse sorte, mis võib-olla konkreetselt saagikuse asemel tähtsustavad mulla kvaliteeti või mingisugused teisi taimekaitse näiteks omadusi. Ja taimekaitsest rääkides siis teine kandev selline suundumus nendes strateegiates ongi taimekaitse koormuse vähendamine Euroopa Liidus märkimisväärselt, ehk siis on soov tõmmata aastaks 2030 Euroopa Liidus taimekaitse koormus 50% väiksemaks, mis siis omakorda tähendab jälle seda, et seemne tootmine, seemne majandus kui selline sordiaretus kindlasti peavad tulema siin appi ühe meetodina. Ehk siis resistentsemad sordid, kliimamuutustesse sobivamad sordid muutuvad aina aktuaalsemaks, ehk kui need strateegiad oma suundumustega ees lähevad, siis nii seemnesektor kui ka põllumajandus laiemalt peavad neile järgi tulema. Ühtlasi hakkavad sealt silma sõnad nagu traditsioonilised sordid, kohalikesse oludesse sobivad sordid, vanad sordid, et kõike seda poolt tahetakse aina rohkem esile tõsta ja tähtsustatakse aina rohkem. Ning siis uued aretustehnoloogiad. Otse strateegias seda tegelikult ei leia, aga seotud on see mitmete arengutega. Sellest natukese aja pärast natuke ka täpsemalt. Lähmegi siis mahepõllumajandusega sisse, et siis
Lisaks sellele, et on üldine ootus mahepõllumajandusse sobivate sortide laialdasele kasutusele võtmisele või aretamisele, Eesti tingimustes siis ka võib-olla lihtsalt Eestisse toomisel, tullakse, või ütleme siis niipidi, et tuuakse mängu üks uus termin, nagu on mahepõllumajanduslik heterogeenne paljundusmaterjal, mis on meie kõigi jaoks täna veel uus asi, õigemini veel isegi võõras asi, millega natukese aja pärast hakkame tutvust tegema. See on justkui nagu sortide segu, aga tegelikult öeldakse, et sortide segu teda ei ole. Ta on selline sordita taimne paljundusmaterjal, millel võiks olla hästi suur geneetiline ja fenotüüpiline mitmekesisus. Ehk siis selline, ma siiski jään segu sõna juurde hetkel, see võiks olla selline segu, mis aitab siis üle saada näiteks raskest kuivast suvest või märjast suvest vastavalt sellele, mis siis parasjagu on tulemas, me seda ette ei tea, aga ütleme, et see materjal, mis me kevadel maha küllame, võiks olla nii suure varieeruvusega, et igatahes toob küllaltki head tulemused sügiseks ära, sõltumata sellest, mis aasta tulemas on. See on siis materjal, mis on alates 1. jaanuarist 2022, ehk siis kohe varsti turule tulemas. Teoreetiliselt seda võimalus, kui selline luuakse. Selleks, et sellega reaalselt turule tulla, peab siis vastava taotluse Põllumajanduse Toiduametile esitama ja seeläbi selle materjali nii-öelda looma või nimeks saama. Ja juba tegelikult nagu märksõna tasandil puudutasin, aga kui edasi minnes, siis aina olulisemaks muutud Eesti oludesse sobivate sortide aretus. Juba korduvalt mainitud, aga siiski käime selle juures korra veel, et mahepõllumajandus sobivad sordid. Miks ma seda mahepõllumajandust nii palju rõhutan, on just see sama asjaolu, et üldine trend mahepõllumajandust aina rohkem viljeleda Euroopas tervikuna ja meil Eestis ka on järelikult ootused sobivaks paljundusmaterjaliks aina kasvavad. Integreeritud taimekaitsesse sobivad sordid, ehk siis kui ühest küljest me näeme, et meil on vajadus ja tegelikult ka huvi taimekaitsekoormust alandada, siis ütleme nüüd mingid teised komponendid peavad need vajadused katma ja üks viis selleks on sordid, mis aitavad siis, ütleme nii, et aitavad meie eest taimekaitset teha või vajavad seda vähem. Ja üleüldiselt selline keskkonnahoidlik ja väiksema sisendiga tootmine on üks märksõnadest, mis nendest samadest strateegiatest välja kuvab, aga tegelikult, kui me ümber ringi vaatame, kas või tänaste energiahindade, kas või elektrihindadega nii-öelda toimuvad, siis keskkonnahoidlik ja väiksema sisendiga tootmine on sellised märksõnad, mis meid ümbritsevad ja ma arvan, et aina rohkem hakkavad ümbritsema. Uutest aretustehnoloogiatest. See on selline hästi vastuoluline, kui me vaatan Euroopa Liidu tasandil, siis käib arutelusid sõna otseses mõttes seinast seina. Kui vaadata slaidil olevaid märksõnasid, siis ma alustaks altpoolt ülespoole, et liikumine, mis põhimõtteliselt ütleb meile, et seemnetootmist ei tohiks patenteerida, ehk siis nii-öelda kodaniku liikumine on väga uute aretustehnoloogiate vastu. Samas, ja miks on see, et vana hea GMO nii-öelda vastandumine on üle kantud siis uutele aretustehnoloogiatele. Ja samas, kui me vaatame neid samu näiteks ka keskkonnahoiulisi eesmärki, mis siis Euroopa Liit on omale seadnud või seadmaas, siis, ja just selle ootusi ka sortidele, sordiaretusele, siis on selge, et me peame kasutusele võtma mingisugused uued kiiremad lahendused ja uued aretustehnoloogiad kindlasti on siin asi, mida Eesti on toetamas ja et neid tuleks kasutusele võtta. Kuni sinnamaani välja, et ka seesama mahepõllumajanduslik tootmine, et nüüd võib mõelda natuke vastuoluliselt, et kas mahesordid võiksid sobida
kas uued aretustehnoloogiad võiksid sobida mahesortide väljatöötamisele? Mina isiklikult arvan, et vastus on ka siinkohal jah, et meil on vaja neid sorte, meil on vaja need välja töötada kiiresti, meie enda oludesse sobivalt, nende variatsioon võiks olla suur, järelikult võtame kasutusele need tööriistad, mis reaalselt on olemas, mis toovad tulemusi kiiresti ja usaldusväärselt. Aga ma saan aru, et uutest aretustehnoloogiatest me kuuleme täna tõesti oluliselt pikemalt, et võimalus hetkel edasi liikuda. Mõtlesin, et sama aretustehnoloogiate kontekstis just ka nüüd siis, kui mõelda, et kas ja tehes ise ka seesama link hetkel aretustehnoloogiate ja GMO vahele, et siis võiksime küsida, et millal meil jõuab geneetiliselt muundatud mais Eestisse. Et pikalt on olnud juttu tasandil, et meil ei ole seda isegi vaja, sellepärast, et meil ei ole kahjurid, kelle vastu siis geneetiliselt muundatud mais resistentne on. Aga ma ütleks, et selles mõttes võidujooks on juba alanud, et maisileedik on sellest suvest alates Eestist leitud. Nii et üks tingimus, miks seda sorti Eestis kasutusele võtta, on juba täidetud. Järgmine muidugi on see, et konkreetne sort siiski nagu klimaatilistes tingimustes Eestisse tohiks veel täna sobida. Miks ma sellest üldse räägin, on see, et ma tegelikult usun ja ise loodan ka, et see mais ei jõuagi Eestisse kunagi, aga selle võrra nagu näide, et meil on ootusi uutele aretustehnoloogiatele aina enam. Ja oma ettekande lõpupoole jõudmas, siis et kui vaadata veel, nagu mõelda muutuste peale ja mõelda selle peale, et kas seemnesektor on just nagu ise muutuste eesotsas või liikumas muutuste tuules, siis ja vaadata Eestis veel ringi, et siis mis võiks olla veel need valdkonnad, kus muutusi kas on vaja või on need sealt tulemas. Ja jõudsin sellise loetelu. Esiteks muutus, mis on tulemas nii-öelda administratiivselt, ehk siis puudutab Eestis agentuure või asutusi, nagu Põllumajandusuuringute Keskus, Eesti Taimekasvatuse Instituut. Ja asi on selles, et toimub Eesti riiklike laborite konsolideerimine ja selle protsessi käigus on ka Maaeluministeeriumi haldusalas erinevaid konsolideerimisplaane tehtud ja täna võib öelda, et tõenäoliselt liidetakse Maaeluministeeriumi haldus olevad laborid ja omakorda, kuna Põllumajandusuuringute Keskuse sees on nii laborid kui ka katsekeskused, siis omakorda katsekeskused väga suure tõenäosusega liidetakse Eesti Taimekasvatuse Instituudiga. Seda küll siis nüüd ütleme, et 2023 alates. Kas ja mis muudatusi see kaasa toob, kus seemnete sertifitseerimise järelevalves või siis sordiaretuses tervikuna, et ma arvan esiteks, et teenus peaks minema paremaks, laborid lähevad kokku ühte sellisesse loogilisse laboriüksusesse ja kui kõik katsed ja katsetehnikad ja kõik selle juurde käiv liigub ühte asutusse kokku, siis sealt omakorda võiks tekkida suurem ühtsem üksus, kes neid tegevusi ellu viib. Nii, siis vaatasime ringi, mõtlesime, et Eestis on päris hästi käivitunud volitatud põldtunnustajate süsteem. Ma saan aru, et Karen, sina puudutad seda ka natukene nagu põhjalikumalt. Samas on võimalik ka volitada eralaboreid ja on võimalik kolmas on meelest läinud, seda proovivõtmist. Ja kui me tulime selle seaduse muudatusega välja mõned aastad tagasi, siis iseenesest
oli kohe ka jutt, et eralabori sünnist või huvist selle vastu. Tänaseni seda tekkinud ei ole, võib-olla ei peagi tekkima. Samas me peaksime meeles pidama, et see on võimalus, see võib anda kiirema, just eelkõige ma arvan, et kiirema teenuse kliendile endale sellise labori tegemiseks. Igatahes selle peale peaks mõtlema, kas see annab midagi sektorile juurde või mitte. Võimalus, kui selline on seaduses olemas ja ma usun, et küllaltki lihtne. Siis ei puuduta nüüd niivõrd, kuivõrd täna seemneliitu kui sellist, aga kui me vaatame seemnesektorit või siis paljundusmaterjalisektorit kui sellist suuremalt, siis võiks mõelda ka niipidi, et kas võiks olla mõtet, vajadust, et liita põllukultuuride ja puuvilja marjakultuuride sordiaretus kunagi kokku üheks tervikuks, kas ja mis see juurde annaks või kas ja mis on boonus eelis selles, et nad täna on lahutatud. Ning viimasena rõhutan veel kord neid märksõnasid, mis meie järgnevat 10 aasta muudatusi juhivad, milleks on siis mahepõllumajanduse areng, taimekaitse valdkonna uued väljakutsed, nii toimeainete Euroopa Liidu turult äramineku osas kui kasutuspiirangud, traditsiooniliste sortide eelistamine, sektori huvi ja ootused nende osas, kohalikesse oludesse sobivad sordid, uued aretustehnoloogid ja kindlasti, kui vaatame omakorda, tuletame möödunud kuuma suve meelde, siis uutesse klimaatilistesse tingimustesse sobivad sordid. Need kindlasti on ootused, mida on võimalik seemnesektoril väga hästi täita. Sellega minu poolt suur aitäh hetkel. Aitäh, Sigmar! Aitäh, et sa rääkisid nii sellist regulatsioonide poolt, kui avasid ka seda, mis Maaeluministeeriumi haldusalas siis toimumas on või siis mis võiks veel toimuda. Ma saan aru, et mõtteid on. Kõigepealt ma loen ette chatist ühe kommentaari, mis on saabunud. Selline kommentaar. Mahepõllumajanduslik heterogeenne paljundusmaterjal. Siin on toodud ära lühendina CCP, Composite Cross Population. See ei pea olema ainult mahepõllumajanduslik, võib ka tavas teha ja kasvatada. Kuidas sa sooviksid seda kommenteerida? Et kas mahepõllumajanduslikku heterogeenset paljundusmaterjali siis see konkreetne nii-öelda tootekategooria, millest mina rääkisin, kehtib puhtalt ikkagi ainult mahepõllumajanduses. See võimalus toodi, ütleme siis nii, Euroopa Liitu seoses Euroopa Liidu mahepõllumajanduse määruse muudatusega. Ning see kehtib tõesti ainult mahepõllumajanduse kohta. Et niimoodi kommenteerikski. Aitäh! Et ma saan aru, et see kasvatamine mahe täna peab ikkagi toimuma algusest peale, et seal tavasse ei saa vahepeal see paljundusmaterjal kuidagi üle hüpata. Jah, ja ka hiljem ei tohi minna müügiks tavast taga. Just, et selle eesmärk on siiski seal nende tingimustega hakkama saada. Jah, sa andsid väga hea ülevaate siin suundadest, mis on rohelepetena ja muude selliste strateegiatena siis meil ees terendamas. Oskad sa öelda meile mingit kellaaega? Et kui me siin mõtleme seemne valdkonna peale, siis need direktiivid, mis seda valdkonda reguleerivad, on vanemad kui mina ja vanemad kui sina. Kas on midagi liikumas? See on nii delikaatne küsimus selles mõttes, et liikumas on, mis nüüd siis, aastast 2013 mäletan mina sellist viimast tõsisemat Euroopa Liidu suunal, kus olid lausa ju eelnõud olemas, et minna siis, sul on õige point, et osad direktiivid on aastast mingi 66 ja midagi sellist, et ühesõnaga idee on,
Euroopa Liidus kogu seemnesektori õigus nii-öelda raamistik reformida, jah. Unustame direktiivide muudatused ja teeme uue paketi algusest peale. Seda on proovitud, see on Euroopa Liidu tasandi poliitilistes vaidlustes jäänud tagaplaanile. Et kui me ise olime 2017 aastal Euroopa Liidu Nõukogu eesistujariik, siis me proovisime omalt poolt seda nii-öelda sudida. Soome on seda hiljem teinud ja nüüd ütleks nii, et märgid hetkel on, et ollakse valmis tulema välja uue eelnõuga. Kellaaega ei tea öelda, et seda laadi Euroopa Liidu nii-öelda õigusloome veskid jahvatavad ikka väga, seda mõõdetav aastates, aga ütleks teistpidi, et kui meil 5 aasta pärast oleks selline, mis on teoreetiliselt võimalik, siis see oleks väga hea, see oleks väga optimistlik. Aitäh, vähemalt siis teame, et liikumist on toimumas. Veel, kuna sa hästi tihedalt oled seotud Eestis seaduste väljatöötamiste, regulatsioonide väljatöötamisega, kas sa näed mingit trendi, et kuidas Eesti siseriiklikud regulatsioonid tootja suhtes on nüüd viimasel ajal vastu võetud, kas nad on pigem sellised rohkem lubavad või rohkem piiravad, kas seal sellist ettevõtte soodustamise suund on ikka sees, et pigem ma arvan, et on suund lihtsustamise suunas, bürokraatia vähendamise suunas, vähemalt meie ise oma teenuste arendamisel püüame neid jooni kogu aeg hoida. Et mis tuletab muidugi ühtlasi meelde hetkel ühe teema, mis oleks võinud meil slaididel ka olla, aga mis puudutab siis tuulekaera valdkonda, aga ma ei hakka enam siin nagu viimasel minutil seda avama, lihtsalt ütlen, et selle laadi on ka muudatus tulekul ja varsti jagame teiega siis täpsemalt, et mida see muudatus võiks endast tähendada ja saame teiega koos läbi arutada, et kas sellist muudatust on Eestile vaja või mitte. Ehk siis jah, trendina kindlasti püüame ikkagi teenuseid lihtsamaks teha, nii teenuse tasandil kui õiguse tasandil. Kas alati õnnestub, on omaette küsimus, aga siin ongi küsimus omakorda teilt meile, et andke märku kohtadest, kus oleks lihtsustamisruumi või kohad, kus on ideele vastuoluliselt lahendus liiga keeruline. Väga hea, ma arvan, et see bürokraatia vähendamise suund on tootjate poolt igati teretulnud suund ja tore, et seda ka silmas peetakse tõesti, kui regulatsioone välja töötatakse. Ma ühe küsimusega ikkagi kiusaksin sind veel, et kuna me siin tähistame 15. aastapäeva Seemneliidul, siis ennusta, milline on 15 aasta pärast seemnetootmine Eestis? Väga hea. Ja, aga üks hetk, kui ma võtan omale 20 sekundit, et äkki siis tuleb ka pikem versioon sellest vastusest. Ma arvan, et seemne tootmine jaguneb rohkem, õigemini on teadvustatud kõvasti rohkem seda poolt, et seemne tootmine toimub nii-öelda klassikaliste seemnetootjate poolt, kui ka tegelikult ju talutasandil. Iga ettevõtja ikkagi kasvatab väga palju omale sellist tema poolt igapäevaselt kasutatud seemet ette. Ma arvan, et seemnesektor on kõvasti teadlikum ja põllumajandussektor on kõvasti teadlikum, et nemad on ka osalised seemnesektoris ja teadvustavad sordi aretuse, uute sortide tähtsust. Ehk siis ma tegelikult siin taga mõtlen seda, et see teadlikkus omakorda viib tõenäoliselt ka selleni, et hea asja eest tuleb maksta ja makstes hea asja eest sa saadki paremaid tulemusi. Ja aitäh, see oli suurepärane visioon. Et minu poolt on küsimused selleks korraks lõppenud ja ka chati ei ole rohkem lisandunud. Me täname sind, et sa tulid siia ja meile sellest kõigest rääkisid. Aitäh! Tänan!